Bazalwane, eh kwezincwadi zeBhayibheli ongeke uzifumane eBhayibhelini yethi ezikhona njengencwadi kaEnoki, incwadi kaIsaya umprofeti, incwadi kaThomas umpostile, incwadi kaNikodimo, incwadi kaAdam noEva. Zininzi andifuna ukuzibala, zininzi kakhulu. It's more than 20. So I have decided ukuthi ndi-translate ezincwadi to isiXhosa. Ndingoqala kule history yasemhlabeni enizotranslate ezincwadi to isiXhosa. Zizozi ndingoqala ozotranslate ezincwadi to isiXhosa language. And ndizozenza zibe available kuPlay Store naku iOS naku Apple Store. Ndizozenza zibe available nje pha, kodwa azizuba available kwezinye iplatforms, zoba available kuPlay Store nakwezinye iplatform ezokwazi ba udownload. And azuvele ungene nje xa ufuna udownload izofike ikunikeza payment method kwabayibhatala. But apho ndifuna ukuthetha khona kakhulu kuba lena incwadi kaEnoki bencwadi kaIsaya umprofeti kuphela kwencwadi endizozenza zibize ngolona hlobo. Bazalwane, uThixo wangibusisa kakhulu. uThixo wandibusisa, wandazisa ezincwadi. Wandibusisa uThixo, wandenza ndazazi ezincwadi. And ukuzifumana kwami ezincwadi ndazifumana ngenxa kaThixo, zandiva bakhona ezincwadi. Ndakhokhelwa nguThixo ba khona incwadi ezimfihlakalo uThixo afuna undazisa zona. So naqhubeka ndithandaza ngagcina sendizazi. So zikhona ke nazi. So ndisatranslate le incwadi kaEnoki le, nditranslate to isiXhosa. And mix of Xhosa and Zulu, because mix the Xhosa and Zulu. So but particularly dominate isiXhosa. So ndiyazitranslate le incwadi bazalwane, izawubiza iyo yonke le bazalwane. Iyo yonke le izawubiza le incwadi bazalwane. Izawubiza ngendlela emangalisayo. Yabona amagama engisawabhalile aseyi-31,315 ngamagama engisawabhalile kuphela. And inoba ndisasalele zii-chapters eziyi-90 into ekusamele ngizibhalile. And it's not easy uba ngizitranslate. And ine-commentaries zam lapho ngicacisa incwadi deep kabanzi, so that nabani na ongasayifumana ayifunde akwazi uku-understand. Yabona loo nto? So yiyo ke le bazalwane, incwadi kaEnoki, yebo. But ke ndifuna ukwazisa into yokuba bazalwane, ndizozenza zibize incwadi kaIsaya nencwadi kaEnoki. Azo ncwadi ezizovene ndizinike noba ngubani, ndinomunye ungazo, because ulwazi olulapha kwezincwadi ludeep bazalwane, ludeep kakhulu ngohlobo lokuba akufumanekanga i-information elapha ifunyanwe noba ngubani. Akufumanekanga i-information elapha ichole noba ngubani. Bazalwane, that is why ndizoyenza ibize ibe 1,000, 1,007 okanye 1,900 izoba kwezo ndawo, okanye ndizoyenza ibe more than that. The reason ngiyenza ibize ngohlobo, it is because andiyikhiphi bazalwane, asendiyikhiphi le ndizomtshela. The reason ngiyenza ibize ngohlobo, it is because andifuni ifunyanwe noba ngubani. Ifunyanwe ngabantu abafana nami, abalaziyo ulwazi ba lwenzani empini, abalwaziyo ulwazi, abaphiwe ulwazi, abaphiwe ingqondo yolwazi, abaphiwe ukulambela ulwazi, abaphiwe ukwazi uThixo, not abantu abazoyisebenzisa for evil purposes. Ndifuna ifunyanwe ngabantu uThixo abakhethe ngokwakhe ukuba bazifumane ezincwadi, because bakhona abantu outside there uNkulunkulu ababusisileyo abazifunayo ukuzifumana ezincwadi. Le nto sesixhosa ke bakhona abaziphiweyo, but ke bona abazi bobozithola kanjani, because even nangoku i-available in English, i-available ngesilungu esinzima sika-Enoki, William Shakespeare, O.D. no-Die, inamagama deep e-English. Wabona amagama egcineni ahamba abe noyasi pha egcineni, inamagama deep kakhulu owafuneke ayi-understandeki in that English. So umuntu uthi ayifunda ivele ibe boring kuye angayi-understand. Yabona, but ke mina ndiyitranslateile because uNkulunkulu ngisikelele wangipha ukuqonda nokwazi ukuthi ngikwazi uku-understand, wangipha umoya of comprehension so that I will be able to comprehend. So ndifuna ifunyanwe ke bazalwane ngabantu aba-right, noba bangayi-5, noba bangayi-10, noba bangayi-20, bayi-100, 1,000, 7,000, kodwa ndifuna ifunyanwe ngabantu aba-right.
because it is time ngokwaNkulunkulu uba abantu bayazi information efihlakeleyo. But hayi noba ngubani umuntu izofunyanwa ngabantu uNkulunkulu ababusisileyo, because ngiyazi ukuthi akukho bani ozovela afana ukukhipha loo mali. Ingathi ndilambele kuni bazalwane, hayi andilambelanga kuni bazalwane, ndirholelwe ngapha mna ku-12,000 njalo ngenyanga. So ningathi ndilambele kuni ke bazalwane, it's just that ndiprotecta i-information yale ncwadi. Yabona loo nto? Yes, ndiprotecta le ncwadi ukuthi ifunyanwe ngabantu abarayithi, because ndiyazi ukuthi akho umuntu ozovela be-willing nje ukukhipha imali engaka just for the information of the book. Ndiyabazi ke mna, ndiyazi uba ngale mali izo-attracta abantu abafunekayo, izo-attracta abantu abayifunayo, abafuna ulwazi, abafuna ukuyi-understanda. Ngiyayiva loo nto? So yiyo ke le ncwadi ka-Enoch engiyitranslatayo. Then iza incwadi, so andikayitranslate, but mandigqiba le ncwadi inoba isalele zii-chapters eziyi-90, mandigqiba lena incwadi senzotranslata ke ngoku incwadi ka-Isaya, Isaya umprofeti, lapho Isaya athatha yaswe ezulwini. Emveni koko ngencwadi ka-Adam no-Eva, azininzi bazalwane, awugqiba nini, but it's fine, andileqanga ndawo mose. So mane ndithe chu nje, every time andifumana i-chance kuyabhalwa, every time andifumana i-chance kuyabhalwa, beka ama-dictionary apha, beka yonke information apha, kuyabhalwa. Yabona loo nto? Because ma utranslata incwadi zininzi izinto ekumele uziconsiderishe. So yeyo ke information bazalwane engifuna unazisa. Bakhona ke esebezicelile ezi ncwadi uba xa ndigqiba ukuzitranslata ngize ngibanikeze. So ke bona ngizobanikeza ngeeprices ezincane, mhlawumbe o-900 okanye o-800, not ngale prices ba engizishoyo, because sebezicele bona ningekazigqibi. Yabona loo nto? So mhlawumbe ngizobanika ngo-900 kanje okanye o-800, yabo, because bazicele bona ningekazigqibi, ningekazinzi. So I don't mind ukuthi umuntu uthini, ndiyazi ukuthi abantu uNkulunkulu abagcobileyo ukuthi bayifumane bazoyifumana ngaleso sikhathi. Emveni koko ngizothi ndakugqiba ndiyenze ibe yi-app, ibe available app, and nalapho kuzofuneka imali yami ukuze ibe available kwi-app. Kuzofuneka imali yami, andazi uba kufuneka imali ezingakanani, iyabiza, is expensive, is costly. So kuzofuneka imali yami nalapho, so ukuze ikwazi ukuba available in app, and nalapho uzothi umuntu uma eyoyidownloada kuzofuneka abe afake i-payment method ukuze akwazi ukuthini ukuyidownloada. So uNkulunkulu okwendikhokele ekuthini ngikwazi ukuyitranslate ngoba ndincediswa uNkulunkulu. Shema ngifuna uxoka, ndincediswa uNkulunkulu. Sometimes ndidibana nendawo endiqonda uba yabona manje ndistake, andazi uba le ndawo ndizoyitranslata kanjani. Ndithandaza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu andivule ingqondo yami uba mandenze kanjani ukuze ndibone uba kukhulunywa kanjani apha kuthiwani. Yabona loo nto? So zezinye izinto endibonileyo uba umuntu uma yibhala incwadi naxa yitranslate incwadi u-encounter into ezingolu hlobo, yabo. So injalo ke bazalwane, this is a project, i-project engakayigqibi njani, yeva ke. So ndithukeni nindixeke nithi andina-revelation. Nisho kanjani xa ndiyanixhasa xa suthiwa na-revelation? Hayi bendihleke nyhani, ningandiduka futhi ndiyanazi, eyi